হবে, ওগুলো ছড়িয়ে ছিটিয়ে পড়েছিল সব, এগুলো আমাদের আমরা রেখেছি, এটা আমাদের কাগজপত্র আমার দলের। আর তোর না থাকলে চুপ করে থাক। নেমে গেলাম। Party matter. নিচে পড়ে যাবে না ভাই, ঠিক আছে। Debating to them. Development regarding our program. We talk each other by phone. So suddenly I was not aware this fact. So when I just gave a phone call to him. I have seen that the ring is going on, but nobody is picking up the phone. Then I cross-checked what happened. Why is not picking up my phone? Then I came to know that his phone is not with him. His phone is being handed over to India has snapped his phone. Then I thought that whatever we discussed, whatever we have taken the strategy, whatever we have the list, whatever we have the data, they have taken over everything. So if my agency and my people are in trouble, it is my duty to see how they are and what happened actually. Why they attacked our party matters. Then I went there. Yes, I talked to them. And what they said I cannot tell you right now. देखिए घूरे एकटू टीम लिया के पहले बहुत सारे ट्रांसफर भी किया है, टाइम किया है दीदी एकटू घूरे फॉरेंसिक टीम के बारे में। दीदी এইদিকে তাকিয়ে मेरे को पता नहीं है, देखो सजेशन आता है, सजेशन हम बुक करके रखते हैं, जब चुनाव का टाइम आता है हम देखते हैं किसका पास क्या है, तो वही तो सजेशन तो आता ही है, तो हमारा पूरा सजेशन तो ले लिया। सजेशन क्लियर करने के लिए हमारा टाइम लगेगा, हम कर लेंगे। वो सोचता है ऐसा करने से हमारा मुश्किल हो जाएगा चुनाव के लिए, मुश्किल उसको हम कर देंगे। वो पूरा छीन के लिया, लूट करके लिया, क्राइम करके लिया, ये उनको नहीं चाहिए था। बीजेपी का 100 ऑफ एजेंसीज वर्किंग हियर, 100 ऑफ यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर बीजेपी फंड में काम करते हैं और यही देखे झूठा झूठा बात कहते हैं। तो भी आप लोगों को पता है कि यूपी में नंगा करके लोगों को रखता है सांबादिक को। हम लोग कभी किसी को डिस्टर्ब नहीं किया आज तक, लेकिन अगर ऐसा चलते रहेगा तो मैदान में लड़ाई होगा, लोकतांत्रिक लड़ाई लोकतंत्र का परंपरा में ही होगा। सब হবে। আর আজকে বিকেল 4টের সময় সব ব্লকে যারা এসআইআর এর কাজে যুক্ত এসআইআর করবেন, বাকি সংগঠনে যারা আছে সারা বাংলায় সব ব্লকে সব প্রতিবাদী মিছিল হবে। বিজেপি এই তৃণমূল কংগ্রেসকে অ্যাটাক করা এবং বিজেপির এই চুরির বিরুদ্ধে, এই ডাকাতির বিরুদ্ধে, এই লুটের বিরুদ্ধে আমি তো বলি যদি ক্ষমতা থাকে সামনাসামনি লড়ো। ভোটার নম্বর দিয়ে ডেটা চুরি করে বাংলার মানুষের উপর অত্যাচার করে যদি মনে করো যে তোমরা টিকে থাকবে, তাহলে জেনে রাখবে বাংলা ইজ দ্য কি পয়েন্ট অফ ইন্ডিয়া। If Bengal is disturbed, India is disturbed. If Bengal is disturbed, all the gateway of the border country is disturbed and border state is disturbed. These full people, they don't understand.
They only understand in the name of so-called religions. They don't love neither Hindu, neither Muslim, neither Sikh, neither Parsi, neither Jain, neither Muslim. They only love themselves and they have created their own religion in the name of brutality. भाई हाई लेवल है चार की चार हम तो इधर में अभी है जब तक सेटल नहीं हुआ और 4 बजे हमारा वार्ड में every block there will be a protest rally. Only ward busy with SIR walk में जो है वो SIR walk करेगा, बाद बाकी जो है वो आंदोलन करेगा. क्या होता है देखो ना. थैंक यू दीदी थैंक यू নিয়ে চলে গেছে অনেক দিদি এদিকে ফাঁকা পড়ে আছে. ক্যামেরা থেকে দিদি নিয়েছে, ফোন নিয়েছে, হার্ডওয়্যার নিয়েছে, হার্ড ডিস্ক নিয়েছে, সরি হার্ডওয়্যার না হার্ড ডিস্ক নিয়েছে, কাগজপত্র নিয়েছে. তো আমাকে তো যারা কাজ করে তাদের সেটেল করতে হবে. থ্যাংক ইউ দিদি কেন বলছো বলতে একবারও উঠে যাচ্ছে আমাকে চেক করা হবে, ইডির ভয় দেখানো হবে, সিবিআই আমি আর কিছু করতে পারছি না ভাই. তাতে আমাদের লোকেরা ভয় মাথা নামা, মাথা নামা. তৃণমূল কংগ্রেসের কর্মীরা বিজেপির কর্মীরা এরা বিজেপিকে আমরা টিয়ারি দিদি পার্থ চট্টোপাধ্যায় পুলিশের কোনো এফআইআর নেই, ওরা নিজেরাই করেছে গায়ের জোর ফোর্সফুলি. দিদি পার্থ They want to forcefully bulldoze the Bengal. Bengal people will raise their voice and they will not bow down their head to BJP. And I do not know why BJP, Congress and leftists are working together here. They should remember that if the enemy comes, everybody is to work together for their own interest. But they think that enemies are our friends. We don't believe this ideology. We believe that BJP is a dangerous party. They will finish the country. They have already finished. Who is Harish Kumar? Is he a magician? What is his credibility? Only to protect his district magistrate, who is Paribar? থ্যাংক ইউ দিদি একটা প্রশ্ন